that we have, sikushare. It shows that we are of faith, we are of our Father. Amen. All right, and then our other duty is to rule and correct them. We rule our children and we correct them. I want to speak more on this. We rule our children and we correct them. It's not the other way around. They don't realize. You don't allow a child to rule you, number one. You don't allow a child to correct you, number two. Ungabona umntwana esenguye okubusayo, ubone umntwana esenguye okwazi ukukubonisa, akuqondise, akucorrect, it means you are not doing your duty as a parent. Amen. So namhlanje, my youth elilana, you do not rule your parent. You don't tell your parent what to do. You are not a parent, you are a child. So namhlanje ubunengqondo yokuthi wena awutshelwa, wena unguwe, wena ophezulu, umthetho wonke wekhaya hayi uphuma kuwe. I am here to tell you, you are not in line with what God is doing and you are not pleasing God. And when you do not please God, results of not pleasing God are what you are going to get. So today, change the way that you think. Yazi ukuthi ungaphansi kwabazali. They are the ones that rule, babeka umthetho. Amen. So we'll look at Proverbs. Singena kakhulu ku-Proverbs. Uma ufuna ukuhlakanipha, ngene encwadini ka-Proverbs. Believe you me, when you come out of Proverbs, you correct so many errors in your life. Ama-errors amaningi, ngiyakutshela, you correct them, because uProverbs akadlali and akakunceni uProverbs. UProverbs uzokutshela iqiniso linjengoba linjalo, and it's up to you to swallow the bitter truth and work on your character, or you turn around, you ignore. So let's look at Proverbs 13. We start with 13, sizosephuma ku-29 ke. Awu, Proverbs, hey, ngimthanda kakhulu. 13 verse number 24. Ngicela abantu abaningi sivule nini, omunye asivulele u-19 18, omunye asivulele u-23 13, omunye asivulele u-29 17. NguProverbs wonke loyo. Proverbs 13, omunye aye ku-19, omunye angene ku-23, omunye angene ku-29. Asihambe nini, isikhathi sethu. 13 verse 24. Yes. Oyeka uswazi uyazonda indodana yakhe. Kepha oyithandayo uyayilaya ngesineke. Amen. Asiyeni ku-19. Mina I don't even need to interpret the scriptures. Ukhona ongazwanga? 19 verse 19 18. 19 18. Yilaye indodana yakho lisekhona ithemba. Ungabhekisi inhliziyo yakho ukuyibulala. Lo 23 13. Noma ngesilungu ku-right. Okusalayo Ungayeki sizwe. ukumlaya umntwana, ngokuba uma umshaya ngoswazi akayikufa. Amen. 29 17. Yilaye indodana yakho, iyakukuphumuza, yebo, iyakuthokozisa umphefumulo wakho. Amen. Thank you, Father, for the word. Amen. Uyazi, ilizwi likaNkulunkulu ngilithandela ukuthi it's for instruction. It's up to you to receive the instruction. It's up to you ukuthatha amazwi lawa, uwafake enhliziyweni yakho, uwagodle, uhambe ngawo every day of your life. It's up to you ukuthi ufuna ukukhulisa ingane ezokuphumuza, ikujabulise, ikuthokozise. It is your decision. In life is your decision. Into engiyithandayo ngoNkulunkulu, akafosteli njengoSathane oze afostele. UNkulunkulu ulaya as simple and straightforward. What you do with your child at home there, it is your decision. When we see a demon, some of us, we just look and say, and we keep quiet. Because we know ukuthi you were taught. But it's unfortunate some have never been taught. That is why we are saying, come, asizeni, kulawa ma gatherings, so that we can learn, so that we can hear what God is saying in His word towards our children. Ngoba it's up to us to make sure ukuthi they come out. Baphuma uyazi ngendlela enye yokuthi so nawe uyazuza usho ukuthi yazi uNkulunkulu uthembakele. Because you have applied the word. Rod of correction. Ukumshaya umntwana akungeke kumbulale. When you are correcting the child, you are not killing them. Don't do it in anger. Take scriptures. Sengifuna ukukushaya manje. You tell the child what you are doing. Sengifuna ukukushaya manje. You did 1 2 3 4 5. The word of God says the rod of correction spoil the child. Ah, I'm not going to spoil you. I want a good success. Ngifuna okuhle kuphuma kuwe. You speak to the child. I mean, that's what my mother used to do. I never understood. Hey, that woman should beat us blue black. But she would tell us, you have done 1 2 3 4. And the rod of correction, I'm going to use it. Because uswazi liyangitshela iBhayibheli ukuthi uma ngushaya angezake ufe. So I am putting order in you. And then she used to love this scripture ethi yona, foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction. I don't forget that scripture. Yazathi the rod of correction, and she'll be correcting you with the rod. She has spoken what? A life-changing word in you. So let us not be angry. Singakwateli abantwana. Uthole usuka ukhahlela, uthole usuka uze. No, that's not how you beat a child. Don't beat a child in anger. Inkinga abantu abaningi they think ukuthi uswazi luzotshintsha umntwana. Uswazi plus the word of God is gonna do the miracle. Because as you speak the word, what I love, uNkulunkulu uthi ku-Isaiah 55, he watches over his word to fulfill it. It does not return, alibuyeli kuye lingawufezanga umsebenzi. So when you are speaking it into the life's child, that word is operating, becoming active. It is dividing foolishness. It is removing everything that you don't want to see. So it's up to you to receive instruction. You use the instructions. It's a manual, as simple and straightforward. Ngiyalincenga bazali, let us not breed demons. Asingakhulisi inkinga emphakathini. Asingezwa ngelinye ilanga bekubethi yo uyayizwa impembe ishayelwa so and so, because your kids are the ones that have caused havoc. So we pray. Mina, what I believe, God says he will never put us to shame. Anyeza uNkulunkulu asifaka amahloni ngabantwana bethu lawo, because there are some who are saying sizobona ukuthi bazophetha ngani noNkulunkulu wabo. But when you keep on declaring the word, you keep on reminding God that you said you never put us to shame. Omunye uzuyafisa nokuthi ngabe umntanakho nje vele uvele nje yaba ngunyawupe nje, uvele kungabi nento enhle. But because you know your God, you continue to say, God, you are faithful. You say these children, they are for signs and wonders. I and my children will worship the living God. These children, they shall be taught of the Lord. Great shall be their peace. You simply declare these things. Angazi ukuthi ngilincenge kanjani. Even us who are coming up, young ladies, don't think ukuthi ukukhulisa umntwana is just for you to go to the hospital, you bring back your child, nana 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 nana. It's a battle. It's a war for the child to stay in light. Ukukhulisa umntwana ahambe ekukhanyeni, azazi indlela zikaNkulunkulu, is not gonna be easy. It will take you to make a decision. So today, Sister Ntombi, you make a decision. What do you want? to see in this child? Ngifuna ukubonani? You decide, ngifuna ukumbona empilweni esiba ngumuntu onjani. And then you start searching the scriptures. What does the scriptures say? Hey, our girls, they shall be polished like pillars of your palace. Our young men, they shall grow up to be young plants. You speak the word upon the child, and the word God, you will fulfill.